Mangistaawenna mangistaawe ikkitinokki uurrinsharanna hattono imbaasootu giddo loossinayri, Shawwa woyim Addis Ababu katami giddo heedhinayri Sidaamu ilamanna Sidaamu giddo ilantinori Sidaamu baxaano hattono konni katami giddo shiimuyi hanafe jawu loosi geya loossinayri ninke ilama ninke ooso hawalle keere daggini. Kawa dangoommohu qoru korkaati ninke ilama ledo, ninke baxaano ledo gamba yine godowita maatete hasaambammoraati. Tenne yineemmo woyte beroo Irreecha roduuwu daga Oromote ayyaana hawe di''ikkino. Oromote ayyaani ninke ayyaanaati. Oromote daga ninke ayyaanaati. Bero kayi lowonna jawa Baalunkura rosicho ikka dandiitaati mittimma mageeshshi geya wolqatero, mittimma mageeshshi geya seesahoro, mittimma mageeshshi geya gaacheenahoro bero roduuwinke Oromote daga seekkite leellishshinoha lawanno. Mayira tenne yaanni noommohu xibbunna ontawu diri giddo Mageeshshi geya ayirrinye hooggehoro, barrunna yanna daggeenna mitto ikkitu yannara, afoo mitto, dana mitto, ikkito mitto, hasaawo mitto ikkitu yannara, gobbate calla ikkikki kalqete deerri nafa mageeshshi geya waajjinanni daga ikkitehoro baalaho xawoho. Tennera Sidaamu zoone gashshooti tenne loonsayi ha'nayi, dondayi, dodammayi, tewo kayi kageeshshi geya dangoommo. Babbaxxewo gari wona soodinkuyi mayi gari heedhinoyero harancho xawishsha, harancho mashalaqqe, babbaxxewo tuqi iillineemmore hee'noommo, iillineemmokkiri hee'noommo yitinotera harancho xawishsha xawisate geeshshira Xaa yannara Sidaamu daga mitto ikkite qaccete qame qamattete geeshsha badama nookkiha, hili bada nookkiha mitto ikkite hadhanni noo yanna ikkiro tenne yannaati. Alba Sidaami daga gashshite sa'u roduuwi babbaxxewo gari Sidaamu dagara, Sidaamu ayimmara usurantayi, ayirrinyensa nafa agadhitukki ayirrinyensa tuggayi, darantayi, usurantayi, silxaanete aana shorrantayi, Lowo baatooshshe dagankera kaffalleemmota kaffaltayi, xaano kaffaltayi no. Dattee callaati. Baalunku anfoommo. Maganu kayisewo ilama harancho yanna kawa dagginoti ejjeettonke lubbote geeshshi waaga kaffaltayi, xaano annuwansa faale adhite lowo looso loossayi Sidaamu su'munna gaacheenu kalqete iilla assate lowo lowo baatooshshe baattayi no. Tenne yeemmo wote korkaatu hee'reennaeeti. Xaa yannara albire kayisummo gedensaanni haaru gashshaanchinke kalaa Desti Ledamo gedensaannino Sidaami zoone giddo babbaxxitino olluubbara heedhati shiimaadda hiinxa noota nafari kayise Gugumaho shiima hiinxa no xaggane, Gamaso Kenneera hiinxa no xaggane, Datte callaati. Tonaamittu kawa kalaqantu wole dagara towaate mannasi, kaabinesi, ammaraaresi amaxxe daga mitto assi're Sidaama mittimmara hari gedensaanni di Sidaamaho callaati. Muli barra Silxe, Guraage mitteenni Sidaamu ledo mitto assate kalaqaminohano bunshe hoolate mittimmate tenne hajora lowo gambooshshe assini gedensaanni komite uurrinse Xa kayi Sidaamu ilama Shawwa heedhaati lowote dawanke daganke jawate. Eelido towaantoommo gashshootu gede xa kayi towaanyo Shawwara towaanyo Addis Ababaho kawiichira dangoommohu. Kawa dangummo yannarano tenne pirogiraame woyi tenne hajo konni gari qinaabbino gari harisate Sidaami zoone gashshooti Hawaasi katami quchumi ledo mitteenni ikke komite uurrise babbaxxino gari irkisanniiti tini techoo madrake kawiicho kalaqantinohu. Wona Sidaami zoonete calla kayisoommo. Hawaasi katamirano babbaxxewo garinni su'minanni su'mu uyinannihu bushu su'mi xaa saatera nookkita xa dagginoti haaro kaabiinete miilla, haaru kantiiwi hashsha yitukki barra yitukki wolqansa, woxensa, hunkeensa dunte Sidaamu ayimmara loossanni noota tenne aggaxame xawisa hasi'reemmo. Hakkii saeno kayi xaano ikkiro qara hasaambeemmo hasaawu umi Baalunku anfummonte gede Bocaasa sasunni baalunku mitto ikkine xibbunna ontawu diri albiidi xa'mo tenne yannara Tennera sharranturi annuwanke, tennera sharranturi ninke alba sa'uri ilama tenne heedhe affoommoro mageeshsha hagiirri leellamaansaro dafoommo. Ejjeettote ooso tenne Sidaamu ayimmara annuwanke akaakkanka lowga ikkina techo te songo mereero woy ooso woy oosote ooso heedhanno yee ammaneemmo. Maganu insa bero tenne dagara sharrantino sharro Tewo kayi annuwanke sharrante abbitewota techo xaa ilama kageya iilliteenna techo dange konni gari hasaawate xaano ledoeemmo hawalle kaayyaataamo ikkitini yaammora hasi'reemmo. Riferendeme yineemmo wote dagate huuro yineemmo wote di poletiku hajoraati, di poletiku fijootiraati, di wolu xa'mino daafo halchineeti, lowo baatooshshe baanteeti. Reeshshu aana kandayi mundee du'nantinota illenke la'anna, giirama jajja giira qansanna babbaxxitino yanna giddoonni sa'u yanna giddo baantoommo baatooshshi leellannaati ninke dagate huurineemmohu. Baata hasiissaanke aliidi baatooshshe tenne hajora baantoommo. Sa'noommo doogo, dangoommo doogo shiimunni ayirrinsine la'nanniha dikkino horontanni. Konne ikkino daafo xaano riferendemete hajo hasaambeemmo wote ayino tenne hajora qaaqqu dihee'ranno, geerchu dihee'ranno, qeedhichu dihee'ranno, mine anga afi'nokkihu, lekka afi'nokkihu, ille afi'nokkihu, macca afi'nokkihu yineenna hee'raahu dihee'ranno. Sidaamu muundee afi'rinohu hiikkuno tenne hajora taaloho. Hiittee yanna aleenni Xaano kawiicho tenne haja kayinse hasaambeemmo wote baalunku Sidaamu ilama ikkinoommori, Sidaama ilammoommori, Sidaamu baxxewo gari wolewi baxxaahu taarikete aggaxaame lowo daga giddo amaddino dagaati Sidaamu daga. Diinu yaanno gede baxxite qassaata, badde mallaaddaata, teeda fushshitaata Sidaamu daga di''ikkitino. Kalaqamino kipheenyaho. Jawa dagaati, ayirro dagaati Sidaamu daga. Sidaamaho shaafeeta balchoomaseeti, budeseeti. Xa'me xa'misiisa hoommoti mitte Dasta Itimaati, shaafeetate anga mittu abbeenna lamu diabbaahu, baalunku taashsheeti shaafeetate anga abbaahu. Shaafeeta baala taashshitaate. Shaafeeta ayirrinyuyite. Shaafeeta kuni buxichoho, kuni dureessaho, kuni tamaarewoho, kuni ditamaarewo ditaate. Baalunkura lame anga afi'rehu baalira taalote yaate. Konne ikkino daafo tenne shaafeetara baalunku Sidaamu ilama beeqqitinanni yee ammaneemmo. Dambete wodani galaxxeemmo. Xa kayi faajjete hasaawinke hanafino daafo Sidaamu daga qara Gashshaanchonna hatto Hawaasi riqame daggewore ayiddumme kawa koyinsara baray koyinsara ring xa'mireemmo. Kunni garinni bashsho Sidaamu Afoo coora haanfiro caaqqine la'nanni baattora, techo kayi kaxxinanniwa uurrinanniwa hoongoyi barera, Sidaami hajo shawwa caaleho teense torbankera, manninkeno lophe iillino deerra xawisawo daafira marro wirro hawalle tashshi yi'ne yaa baxeemmo. Hee'rawonke hasaawi haranchoho. Affininte gede seeda yannara Sidaamu umisi umosi gashshate, Itophiyaho heedhanno daga ledo taalloonyunni galate seeda yanna sharro assa keeshshino. Addi addi yannara assinanni sharro mito deerra xiibbe marturo woyte kayi gufidhe badhera higganna umbanna ka'nanna techo geya iillinoyi. Muli yanna kawa ha'nanni hee'noonni akati badhera higaakkiho. Bashsho badhera qolta keeshshita farrama farcama Sidaamu giwoommo digaleemmo godowaho yee babbadama effire giwe kaayyo'ya umi'ya tani gumu'leemmo yee Assaano sharronni birxicha elnoommo saatera kunni ka'a gattinota hiissine taanse fulle yitawota malamme amaalamme ha'nanna kinne kayinni loosu korkaatinni mulinke kawaa keeshsha'ne soodo hawarrota xaadisira hoongoommo daafira addi addi huluullo xa'mono ikkaori Isi hiittoo massangayi hee'noyekka? Sharro sharronkeeti, daafuri gutiho, daggawo kaayyono halchonkeetina. Tenne darga gannara ha'nayi hee'noyi gari kayi hiittooti ta huluullono heedha'nera dandiitawo daafira tenneno mashalaqqe aate hakkii saeenna ki'newa agarrayireno qeecha'ne fultinayi gede sumuu yaate. Malamate amaalamate, malu doogote, mittimma wolqate yitanno hedonni kowiicho leellinoommo. Affininte gede albaa ha'naa dangoye doogo techora iillishshiyonkehano ikkiro badhe hige seeda yanna seeda sa'ni doogo kowiicho kayise worummoro albaa noonke hajora illachishate yanna adhitaankeha ikkino daafira ani gattino yanna iima illachinshayi gede assatenni ajuno akkaluno albisaanchu massagaahuno afoo mitto ikkatenni Sidaamu Tophiyu daga giddo umisi qeecha, hee'rasira hasiisanno darga, wole ilamaa ledo taalloonyesi xawisanno garinni, umisi anga noo jirono umisi gumu'le ragu horoonsi'ranno garinni, gobbate beeqqinanni qeechasino ragunni afi'ra dandiisannosi garinni tantanama hasiissanno yitanno hedo amande ha'noonni doogonni Alba massagga daggu massagaanonkeno qoteho uurrite badhera higa hoolte xiibbu. Aja ilamankeno gaara gaacheena ikkite mine heedhe kainanni wote ka'a, agarinanni wote macciishshita badhe hale haxo ikkitunke hala'lado dagankeno assitino xiiwonni tenne saatera gashshitaano mangistenna massaggaano uurrinsha Sidaamu xa'mi'rino xa'mo higgaawe doogo referendemetenni xa'mosinna hasattosi yitiro buuxisi're hasattosi ikkituha ikkiro qoqqowo hige reekkamanno harinsho amando yinannita faajjete gumulleenna hattee harunsite mangistete bisi worroonni wodho garinni jeefisa hasiissanno akata amade doorshu boordera xa'mo shiqqeenna doorshu boordeno ikkado qixxaawo assitu gedensoonni Bocaasa sasunni Sidaamu umosi umosi gashshawo xa'mosi xa'mosi ikkasi huurosinni huwachishawo barraati yine murreenna tennera ikkitawo qixxaawo beeqqine assinanni hee'noommo. Doorshu boorde widoonni assa hasiissawonsa qixxaawo assitawo gede xaadooshshe kalanqe xa'minayinkere mashalaqqe guutinse uune taje shiqisha hasiissawota shiqinshe Insano uutaankere adhine amande loonsanni hee'noommo. Kunni gobbaanni referendeme assinanniha ikkiro referendeme hiikkii kawaati assinannihu? Sidaamu qoqqowo ikkara xa'mi'rinohu xa'mi'rino qooxeessisi mamii mami geeshshaati yaannoha bande define assine kunni gedensoonni hatteera hasiissanno qixxaawo ma ikkitanno yaannoha Hawaasi quchumi ledo halamme mixo gutita qixxeessi'ne qixxeessinoonni gutu guti mixo hajo la'anno mannira dirrinse egensiinse hajo tenne annimmate massanganni hee'noommo. Hajote anni hala'lado Sidaami dagaati yine ammanneemmo. Kunni daafira daganke alii wori geeshsha tennera hasiisanno qeechase fulate feeffatte xaa yannara loosu giddo e'e leeltanno. Kuni konne ikkanno wote referendeme yaa doorshaho. Doorsha assinannihu doorshu kaarde adhineeti. Doorshu kaarde adhate kayinni umi coyi ayimmate teessaanchimma xawisawo taje afi'ra hasiissawo ID kaardete yineemmota. Kunni garinni doora dandaahu isi mannu anganke noohu mageeshshiho? Kunni giddo ayimmate kaarde afi'rinohu mageeshshiho? Afi'rinokkihu mageeshshiho yaannoha xinqe bada hasiissawo. Afi'rinokkihu hee'riro afi'rawo injo kalaqa hasiissawo. Tenneno looso hananfeenna xaa yannara Hawaasi quchumiranna Sidaami gashshooti addi addi woradda giddo hee'ranno xaphooma Sidaami daga lame miliyoonenni kiiro lophitannoti noota bada dandiinoonni. Tenne giddonni ayimmate kaarde woraqata afidhinoti afidhinokkiti mageeshshite yaannoha bandoonni. Ayimmate kaarde afi'ra dandiitanno injo hiissine kalanqanni yinannita hasaamboonni, injono kalanqoonni. Kunni korkaatinni tenne saatera lame miliyoone xeinokki manni giddo lamalayina lame anga ikkanno geeshshi manni ayimmate kaarde angasira eessi'rino. Gatinohano ikkiro ontu tonnu barri giddo ayimmate kaarde gudise angasi amadanno gede assate tinino haaro uynanni hee'noonni yinanni gari ikkikki nootanna nookkita towaxxine injo kalanqanni hayyonni ha'nanni hee'noommo. Woxu anga noosikkihu hiitto ikke irkisame? Woxu anga nookkihu hiitto ikke irkisame? Aju akkali mitu marihu gudaayye dese'e yaannohuno ikkiro hiitto baqqi baqqi assineenna baalunku qixxaawa dandaanno yitawoti mittuno qaccera hige gatannokki gari xinqine loonsanni hee'noonni loosooti. Konne loosono ikko kuyi ka'a heedhanno loossa baala Xaphi assine massaga dandiinanni gede Sidaaminna Hawaasi quchumi mittee halamme guti mixo qixxeessine mixo massaggawota baariidi qiniissaano abiy komite yinannita uurrinse tenne woroonni kayinni teknikete komite lame mitte Sidaami zoone hajo xinqite massaggawota layinkita Hawaasi quchumi giddo noo hajo xinqite massaggawota uurrinse abiy komitera loossino looso mittu wodani mittimmate sharramma qaanfayi hee'noyi daafira gufisaari lowori no yine dila'neemmo. Kunni gobbaanni heedhaonketi aantino yannara mannu ayimmate kaarde adhi geeshsha borreessammayihu murroyihu barru no. Doorshahona doorsha tuga dandaahu kaarde afi'rinoho. Doorshu kaarde adhate birra tonaa honsu hananfayita mirca boorde barra murtino. Kunni garinni manninke afe kaarde borreessamme adhinayi barra mittu gatikki fule borreessame adhawo gede gataahu hee'riro xiiwe xixxiiwe abbaaho tantano kalanqeenna adderejajetete tanqasaaqase daanno injo ali woro geya diriirsinoyi. Kaarde adhi gedensoonni malaate seekke afa hasiisawo. Malaatinke shaafeetaho. Shaafeeta assinoyi korkaati shaafeetu baalunkura gutiho. Shaafeeta intayi yanna affinoyi baalunku baalunku taaloote anga massawo. Mallaandayi hade afi'riho, allagginsayi hade afi'riho, ledo hee'rawo manni baalu anga hiixatawo budeeti. Kuni Sidaamaho mageeshsha dimokiraasaawenna hanqafaancho Sidaama ikkinota leellishshawo umisi isseeteeti. Kunni gari tenne turgume afidhino hajo jeefisa shiqa hasiissawo daafira shaafeeta doorroyi. Hakkii saenna shaafeetu gammoojjete, alichoho, worichoho yinanni badooshshe diafi'rino. Baalunku Sidaanchi mine hee'rawo budu uduunnicho ikkasinni wo'munku Sidaanchi woraqatu iima shiqishiro shaafeeta bade afawo. Hakkuyi gari doora dandaawo yitawo tiro amandeeti qixxeessinoyihu. Konne kayinni hala'lado Sidaami daga mine minenka balaxxe badde affe shaafeetu waasa wodhinanni wote malawaaro afiyoona woraqataho shiqaa wote malawaaro kayi lawishsha ikkaore woraqatu iima worre danasi rosiisa hasiissawo. Konne assate Sidaami ilama hala'lado wedellinke mine minenka xaa yannara mannu oosicho rosiisi'rino daafira rosiinsoyeenna roseo oosichi qineessine injeessine sokka uuniro ama anna rosiise mine mimmitu ledono tenne balaxe afe gude hiikko shiqawo doorshi giddo Sidaamu qoqqowo ikke tantanamara fajjeemmo yaannoha hiikko malaatisa dandiinayiro guute afawo gede assate loosi albankee agare noonke. Hiitto assine konne looso loonsayiro kayi doogo kalanqoye daafira mommoddinayiha ikkawo yine dihendeemmo. Borreessammi gedenso malaate seekke afino manni bocaasa sasunni fule huurosi aanno gede ikkanno yineeti hendeemmohu. Kunni gobbaanni bocaasa sasu siccoho hakkii sa'aaha dikkawo yitawoti aqwaame heedheenna barru ruukkamaono yitawoti duucha ledo loosawo manni hedo abbaahano ikkiro kuni higge mangistete murroyi barraati. Mikiniyaatuno tini hajo shiqqu gedensoonni mittu diri giddo goofa hasiissawo. Ninke neemmohu hakkuyi albaa mitto diro wo'miyo yineemmohano ikkiro doorshu boorde kayi anewa dayinkunni mitto dirootilla yitawo hedonni mittu diri giddo dawaro qolate giddeetu nooeti gadadante hakko barra murtiyo. Hakkii kaasa yaa wole coyeti. Higge mangiste umose taasate didandiinanni yitate shikkammoommo. Karakkarammoommo, hasaamboommo, tennennino garroommo. Konne ikkino daafira bocaasa sasu wona yoommo gede siccoho hakko barri ka'a shiqqi diyaannoho. Hakkuyi gari gatinonke barri shoollawu barri woroonniiti noohu. Mitte iseeti, layinkimeeshsho Doorshaho yinummo geeshsha doorshaho shiqqaati hedo lamete. Sidaamu qoqqowa ikke tantanamanno gede banxeemmo, hasi'reemmo yaannohu bashsho hee'noommo garilla mittee galleemmo yitaahu lame doorshu hedo shiqqawota hedote amandeemmo. Kunni garinni Sidaamaho kayi ma doodhatto yiniro doodhawori balaxe afaminoreeti. Sidaamu ani qoqqowo ikke fula doodheemmo yaanno huluullamaho nooni? Tini Sidaamaho doorshu kaayyo hoogeenna lakkeeshshitino kaayyosiitina kaayyo afi'ri gedensoonni tenne doodha hooga yitanno huluullo dinonke. Ikkeenano kayinni qonxooraari hee'riro, mooraahu hee'riro xa tini yanna dihattoote. Sidaamu qaccete qaccete geeshsha ayimmasira feeffate kainote. Godowahono ikko addi addi horora hiramaahu adawa assittoro danchaho yitawotenni seejjinanni towaaxxinaati hee'noommohu. Mitu mitu qooxeessira tenne ikkikki guraa ikkiyo garinni wole coye gane kayisate assinanni wo'naalshi dihoogino. Ikkihano ikkiro hakko ereno marre Sidaamu mittimma agarre xa hee'noommo yanna Sidaamu foo'laanooti. Qaltawo saada affininte gede seeda yanna godowahono keeshshituro yanna iillitawo wote boode yanna kakkaxxantara dandiitawo. Kayinni qeele daannanni gadhawo. Gadhu gedensoonni salaame keereho hasi'riori keerunnilla goofawo. Kunni deerrira hee'noommo daafira ninke worada, ninke qawale, ninkehu shumate ajju, ninkehu marichi ajinanni kakkaxxammeemmo yanna xa tini dikkitino. Sidaamu halchiore afi'rate birxichoho dayino yanna ikkitino daafira loosuno wole wole hajono tennera tegeje ikka hasiissanno yitawoti sissilline ha'nanni hee'noommo harinshooti. Kunni deerrino baalunku Sidaami macciishshaanonke yaa dandiinanni. Kawaa higge e'awo diilallo heedhawo yine dihuluullammeemmo. Barru barri geya kayi baalunku hee'nummowa hee'ne ille tunge hakko gari loonsanni darga ganneemmo yineeti hendeemmohu. Konne ikkino daafira ga'a barri Sidaamaho baxxitino arrishshooti yineeti assambeemmohu. Sidaamu qoqqowo ikke fula yannasiiti. Tenne yeemmo wote lemuu diri albaanni ani gille'ya kowiicho noommo. Xaaxenni lemina shoolu lemina ontu diri qooxeessa lawaawe Dokter Beqqele Bulaadohu qaagaawo. Shawwa hee'rawo Sidaami mitteenke gamba yine mimmiito egennammo yine lassi'noommo mimmiito. Dokter Shellamo hakkawarono qaageemmo. Mitu mitu manni hakkawaro koye noo manni no. Sidaama Shawwa hee'raaha hanse Sandaafaho heedhawo polisete korse tamaartawo ooso haammata lendeenna Dokter Beqqele Bulaadohu nafara sajjiina mittu manchi Addis Ababaho hasamme xaandoommoti qaageemmote. Hakku muli dhaggeeti. Teyo kayi Sidaamu tenne hajora calla koye woshshineenna gobbaa uurreho agurranna kunni gariiti leellaano. Maganoho galati. Konne kayisa baxoommohu xa Sidaamu lophe iillino deerra qaagenna qaagiissateeti. Tenne miiraafera kageeshshi ilama Addis Ababu katamira haaro dolo, haaro amado, haaru qachira kageeshsha iillinoommoha ikkiro qaete noo Sidaamino dibero gedeeti galaahuna Sidaamu ayimma xawisawo gari Itophiyu Itophiyu gobba giddo noosi dirsha agibaabete dagano affawo gari isino hakko garinni qeechasi horonsi'rawo gari tantanama hasiissawo yitaati tikikkilenya kaima afidhino xa'mooti. Kunni gari kayi tini goofate wonanku odeessummo gari qacce dagge noo daafira ragunni gooffawo yineeti hendeemmohu. Tini gooffu gedensoonni Sidaamu umisita dagoomu qoqqowu gashshooteeti tanta'naahu. Tenne assi'raa wote jawa tirooti heedhawo. Aadde'ya ki'ne kowiicho heedhinoyiri baalu mitu jajjabbu loosi iima, mitu bikkisi loosaa noohu duuchu nootaati anfoommohu. Konne baala kayinni gashshootu gede ikkine iilla didandiinoommo. Dhiwire bande anfe kaa'la tira didandiinoyi. Wolqate injo kalanqayire ogummaatano ikkito rosunnita aqimi gimbaataho yineemmo garinni ikkadonna heewisaancho ilama assinanni hajo lowoti xa Sidaami gobbaanni noo ilama shinqe irkisa hasiisawori gateori leellaa nooe kowiicho laoommohunni. Kunni garinni bero hee'noommo zoonete gashshooti gari gadadammenna ruukkamme iilline anfanni ikkitano ledo amadisiinse la'nanni hee'noommo. Tenneno wole mitiimmankeno ragunni tidha dandiineemmohu gashshootu garino malle amaalle meessire meessa mixi'ne tidha dandiinanni. Wolu gashshooti ledono qoteho taalle xiiwamano, uune adhano, hasiisaareno qote ikkine tidhano dandiinannihu Sidaami zoonete garino hee'reenna ikkikki Sidaami qoqqowo ikkeenna wole qoqqowuwa ledo assineemmo heewonna diriddirenni ikkawotaati leellishannohu. Konne ikkino daafira tenneno yino woleno Sidaami horo ragunni horoonsi'rate Sidaamu qoqqowo ikke tantanama doorshu dinoo hajooti tawoti ninke ki'nera guti aqwaame. Tenne aqwaame darga ganate ha'nanni hee'noonni doogo haranchunni wona umo'ne doono ikkituro kunni ka'a ki'newa hasi'neemmori gedensoonni xawinokkire xa'mitineenna xawinseemmoha ikkanna dandaamihu daye Sidaama borreessame ayimmate kaarde adhe huuro aanno gedeeti agarreemmohu. Kowiicho mayira huurote darga dikalanqaninke tawoti heedhara dandiitawo. Ninke la'noommo garinni kowiichono ikko Addi addi yuniversitubbara heedhawoti Sidaami ilama kiiro haammattaata anfoommo. Kayinni huuro u'nanni harinshowa dangeemmo wote mitto widoonni tini qoqqowo ikkine tantanammanni hajo mundeete Sidaama ikkino manna calla la'aata ikkitukki Sidaamu qoqqowo ikkawo qooxeessi giddo galawo manni iima umise tiro afidhinote. Konne ikkanno wote huuro uurateno qeechu Sidaami ilamahano Sidaami ledo galaa mannihanooti ikkawo. Kunni gari amande loonsayi hee'noyi dimokiraasaawe harinsho ikkate ledo amadisiinse huuro uyihuno uyiro wona kayinsinte gede Sidaamu baxxitewo huuro aanno yine dihendeemmo. Wolu ledonke hee'rawo mannino kayi Sidaamu qoqqowo ikke fulawota irkissanno huuro aanno gede hala'lado loosooti loonsayi hee'noommohu. Kunni korkaatinni Sidaaminna Sidaami qooxeessira hee'rawo manni baalu Sidaamu qoqqowo ikke fulawo gede irkisaahano ikkiro Sidaami gobbaano kalanqayi huuro uunayi basera heedhawotino hattoo akata amaddella daggawo. Di Sidaami ilama callate daggawona Sidaama hee're fuleehu koyeno hee're huuro eemmo yaannohu baalu daye huuro aanno darga ikkawo daafira dhibikkinni anga worrayiricho halashshi'ne gedenso daanno gumi dammaramawo wote ma abbara dandaawo yitaatano masaalloye daafira Ninke base battalate saaxine kalaqi'rantenni saaxine manninke bati'rinowa aadde kalanqummoro dandiihu aadde daye huurosi uuro, hoogihu aadde aanno huuro baalanka horaameettella assitawonke daafira hee'riwa hee're ha'riro yitawo hedooti noonketi. Konne ikkino daafira injaawo garinni ki'neno qeecha'ne fultinayilla yine hendeemmo. Hakkuyi gobbaanni ki'ne kunni garinni daye hasaawisa kayi Mittu hedo, tini sharro Sidaamu baalu sharro ikkitino daafira, ki'neno heedhiniwa heedhine jawa sharro assitinanni keeshshitinoyi daafira, bisunni woyim akaalete Sidaama daggine hasaambayire macciishshano hoogginiro heedhinoyiwa shinqe ayirrinye leellinshe hee'noommo deerra odoo aa hasiisseenna kunni garinni ki'newa dangoommo. Hakkii saeenna ha'nanni hee'noommo gara mashalaqqe affini gedensoonni woyyitawo yitinayitanna xe'inota guutisate ki'ne hedono uyitinayenke yine hendeemmo. Dancha gede ha'nanni hee'noommoro jawaattenke yaatenni irkissinanke, gatinori hee'rironna huluullisinori hee'riro xa'mitine mashalaqqe afi'rateno ki'neno huluullo fultinanni. Hakkuyi gobbaanni qaangoommokkiri hee'riro qaagissineenna lende ga'ara guma abbanno gari amande ha'neemmoha ikkanno. Tenne baala hedatenni techo ki'ne ledo dange kowiicho hasaawate wo'naalsha assinanni hee'noommona xaa geeshsha nooeti Sidaami Natsa fule umisi umosi gashshanno qoqqowa kalaqi'rate ha'nanni hee'noommo harinsho dhaggese seedano ikkituro tenne dhagge ragunni borreessine ga'ara dona assine worrayihano ikkiro haranchunni xa hee'noommo miiraafera kunni gari hee'noommo yaannoha hasaawaho kaima ikkanno odoolla aateeti. Gatino yaannore hee'riro qote'ya noo jaali ledeenna ki'ne doodhitinayitera sa'neemmo. Hakkoye gatinore kayinni amaalammanni, macciishshammanni, qacce iillishi'neemmo yitaata wodhinummo gedenoonni hattee mixo quchumu garinni hige quchumu affininte gari zoonete gashshooti giddo woraddate giddo noo garinni mullare baxxita approach hasi'raa daafo hatteera injitaa mixo Olluu geeshsha olluunnu sae mine mine kissa geeshshita mixo qixxeessi'nummo gedenoonni lowo wiinaminni looso hee'noommo. Hakko loosino wona kayinsinte gede danchu deerrilla ha'rano. Waanna kayinni quchumaho bande amandoommotinna dancha gede hadhanoti noo manni giddo wole daga wole ilamara noohu baxironna wodanisi adhiro halamaanke gede Halama hoogiro kayinni duta agure, misha agure, qubbicho kayisa agure, wona ikkeyonsa Maganu barra abbiyonsa yee afoo amaxxe sammi yee sa''aa gede huluullo giddonsa guddaata loonsanni hee'noommo. Lame komenteeti nooehu. Mitte maati hee'ra calla waaga diafidhino, mattaawoqa afi'ra hasiissanno. Kuni manni mageeshsha mattaawoqa afi'rinoro diafoommo. Di tenne riferendemete callaati. Hee'ra yaa jawu katamira mattaawoqu hee'rirooti. Hakku ka'a mulla hafane doogote la'nayi. Mimmitu ledo xaandirolla hagiidhine salaamta soorre'ne woy beetekiristaanete xaande sooshalayze asse baxxalla ikkitawo. Hee'ra yaa mattaawoqa afi'ra hasiissanno. Surre ikkinita ikkite afi'ra umise kabbaadete kowiicho affinoyi. Xa nooti kay huneetubba danchate. Noonke rileeshinshippe katama gashshawo manni ledono babbaxxeewo garinni qarru hee'riro nafa kaa'lamate afi'rate dandaawokki mannira afi'rawo gede assate injo noonke daafira mattaawoqa afi'ra wossaanyete. Hee'ra di alba fiizikaali leella calla waaga diafidhinona. Higgaawinnete yaa mattaawoqa afi're hee'ratena. ስለዚህ hakkoye afidhu gedenoonniiti kowiicho ma'ikeleno kalaqi'no Hawaasano ha'ne tungo hakkoye referendemete umose tuga dandiinannihuna tini serious ikkitino daafira hakkuyi garinni baalunku lairo dancha lawaae. Tennera yine callaati mullankanni. Tenne ledo amadisiise maati astayete nooehu konne maikele umose xaqqa'ma didandiineemmo hee'noommowi baalu xa Sidaamu manni hattee wona yuummo'ne faaktera laeemmo gara ikkiro lowo manni noohu Boole kifile katamiranna Laafto lamunkuraati lowo manni noohu. Xa faaktete yaa di perception yaa noommo'nena faakte yaa noommo'ne. Laoommota kifile katamu daraji la'nirona kuni manni harino dayiro gin mereero assaahu xa hee'noommo katama konneeti. Araadu kifile katamira maikele kalanqiro maikele woleno dasiissawo tewo aggaxame dangoommona kowiicho umosi konnino manni mitte sentere kalanqeenna mattawoqanke qixxeessi'ne dange mayira ditungeemmo mayira ha'neemmo kaira ninke manni geya xa naturally la'aareno affinoyi halashshi'rayi ha'rawo mariwa mi'nayi ha'rawo reyinoha nafa giddora qole diabbawo shiqqi asse madaarayi ha'rawo bashsho affino culturally nafa dangommowi hee'noommowinni hee'noommowa kowiicho tungayire kalaqa hasiissawo ikkiina galagalle mayira kaira ha'neemmona tenne sentere umose baalanko kowiicho biddi assineennanke tungummoro dancha lawe leellawoe. Layinkiti Hawaasi katami ledo amadamewore loonsayi loosi aye yannara busulletenni bisiletete ha'ra hasiissanno. Manna shiqinshiro shiqawolla. Manna agurina saadano shiqinshiro dishiqqayi hadhanno. Woshichu annisi gide xooqawo saadate. Manna illeeteno eessinikkinni baxille uyine shiqinshayi mitu mitu hatto assineenna shiqa hoogahu hee'rara dandaanona dandaami geeshsha gin manna baalanka wona danchare yino harancho qaalella coyi'rinona gumahona hakkuyi garinni ilama baalanta ninke uminke ledo heedhinota techo geeshsha harancho yannano dagge ninke ledo karsiisamino manni ninketi bahilenke umise manna dixiibbaate wolita agurina anfoommo ilammoommowa gaxarete nafana ayiddisi damatte wolewa no manna ikkiro woluwi daye hee'rewa xa konne Sidaami giddo hige qaale affinoyi xalaticho yinanni mannana hattoo manni hakkiicho boososi jawa ikkitino manni ledo giwamiro nafa jajjabbu massaawo booso shiimma ikkino manniraati ha'laahu. Hayyotennino gulbatano ikkiro. ስለዚህ hakkuyi daafira manna konneetiwe ninke culture accommodativete manna hanqanfeemmoreeti yinayi garinni formaalino informaalino medireke kalanqanni insa tugano hooggeenna tuggeennano hakkeeshshi geeshsha ninkera ikkaahu ikkaahu gari dino. Ninke uminke lowo mannaati. Already Sidaamu giddo faakte masho mangiste tsaffeote la'niha ikkiro honsayinna sasu persente Sidaamu mannaati Sidaamu zoonera. Hakkuyi daafira hatteeno dancha gede harisa hasiissanno. ግን ዋና ሰላምete ዋና ሰላምete Hawaasi katami dikko yaa salaamete. Hawaasi katami dikko yaa salaamete. Hakkuyi daafira salaamete iima woyya yannanke huna hasiissaahu koshshi yaannore hee'rannokki gede ali eeli geeshsha techo geeshsha dangummohunni roore organized ikke hara hasiissaanketa hattee asammara hasireeti.